A caan a si. Rungtlang au thawng in tuzaan zong lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna timi kha a pakhatnak bik ah van sawm ka duhmi si. Hi tuzaan i tlang a kan aupitu dingah kan sawmmi hna hi US khuasa Hakha khuahlun kan khuabawi a simi Pu Kep Hnin le cukhawh cun Zokhua peng youth kan i ṭhithruainak, kan mino kan ṭhithruainak ah Zokhua peng ṭhithruainak ah a kan hruaitu pakhat a simi Salai Thla Bawi nih tlang a kan aupi lai timi te kha van chim ka duh. Hakha peng ah hin peng thum kan um i Hakha khuachung he khua a sami he cun peng a si lo nain pali ah kan cang. I ṭhithruainak zongah Hakha khuachung i ṭhithruainak he phunkhat ah kan kal i cun a peng zong in Mi-e, Senthang le Zokhua ti ah kan um i atu bantukin CDF Hakha rianṭuannak hnga ding ca zongah hin kan si khawh tawk in hmunkhat te i rianṭuan khawhnak hnga ding caah thla zong kan cam i hechet tiah rian kan ṭuanṭi hna. Tuzaan i a kan telpitu Salai Thla Bawi le Pu Kep Hnin nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Cun hika hmun ah host a kan tuah hnga dingmi hi Zingzing a si i Zingzing tuzaan hi na camera tlawmpal te a van maw deuh a van fiang deuh lo. I amah Zingzing cun tuzaan ah host a van kan tuah te lai timi te zong kha van chim ka duh. Cun tlang kan aunak hi thil pahnih um seh ti kan duh. Zapi zaran nih cun phaisa kawlnak lawngah ruah a si a si lo. Nihin ni ah kan dothlennak hi tlang kan au i kan hmuhmi phaisa fangkhat fanghnih lawng in tuah khawhmi dohthlennak a si lo. Cucaah cun atu bantuk tlang kan au lengmangmi hi mipi chungah hin hi dohthlennak ah hin kan i biatak cio i kanmah le khap tawk cio in teima tein thazaang kan chuahṭi hna a herh timi te kha zapi thinlung ruahnak ah caam seh ti kan duh caah hin tlang kan au lengmang nak si timi te zong kha van chim ka duh i atu ah Zingzing nih a van kan hrui lai i Zingzing na camera kha zeitin dah um hnga a van maw deuh? Siruah lo pi nih kin dak sing ha a van maw ngai e. Oh. Hitin dak tuah le zong ka van thiam ve lo. Camera camera ma si computer ma si? Computer a si rua tu he ka van remh len na tein a van ngah lo e. Oh e a si tak ah sharing ah a van zei lo lai. Atu a kan zohmi tlang a kan zoh tlang kan au na kan zohmi hna nih Okay. E kha tha cang tha tuk cang tha tuk cang. Si. Siseh zingzing nangmah kut ah ka van pek lai. Tuzaan Good Friday zan zongah hi bantukin tlang au khawhnak caan ṭha a kan hlan ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat seh timi kha pakhatnak van chim ka duh. A sunglawi tukmi Khrihfami caah cun a sunglawi tukmi ni le caan zong a si. Tuni chun ah lawmhnak nan rak hmu cio lai timi kha van hnohsat pah in teh Good Friday ti zong kha van chim pah ka duh i tuzaan tlang kan aunak ah online a kan zohmi si hna seh, nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Khatnak zong van chim ka duh rih i tuzaan i host a ṭuantu ding keimah cu Zingzing ka si i Hakha a ummi a chuakmi ka si ve ko timi te kha pakhatnak van chim ka duh i atu cu zaangfahnak tein Pu Kem Hning kha nangmah Hakha i na chuahkehnak siseh, nan rak umnak sang siseh, atu maka zawn i nan umnak mah pawl kha introduce na van ka tuah piak lai i cu dih in cun Salai Thla Bawi nih khan na van peh ṭhan lai. Zaangfahnak tein nanmah le nanmah theihternak na kan tuah piak lai ding kan nawl hna. Zingzing ka lawm tuk. E, tuzaan bantukin ah Rungtlang nih a vui hnihnak biachimnak te nan vun ka sawm ve caah hin ka lawm tuk hringhran timi kha vun chim ka duh. E, nan rianṭuannak ah Pathian nih in lam in hruai hna sehlaw in umpi ko hna seh ti kha a pakhatnak ah chim ka duh. Tuzaan caan ah a kan zohmi nan zapi te nih kan thiamnak kha zoh loin kan herhnak tu le kan duhnak tu kha hmasa bik ah kawlpiak khawh rak kan zuam uh ti zong kha vun bet chap ka duh. Keimah ka min keimah hi Halkha khuahlun ka si, Thlang um sang ka si. E, atu i ka ṭhut ka dirnak hi Indianapolis ah ka um lio si. Nupi ka ngei, fa pathum ka ngei timi te kha vun chim ka duh. E, tampi kaa lawm. Um, ka u bawi kha zaangfahnak tein nangmah zong ka theihternak na van tuah lai nak ding kha ka van in nawl. Ok, siseh a tuzan bantuk ah Rungtlang Au Thawng nih teltum ve dingin na van ka sawm ṭhan caah lunglawmhnak tampi ka ngeih ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. I keimah ka min hi Thla Bawi ka si i ka chuahkehnak hi Malsawm a si i Zokhua peng ah a chuakmi ka si. I ka ṭhan deuhnak hi Rangoon ah a si i atu ka umnak hi Philadelphia, Pennsylvania ah nupi le fale he khuasa liomi ka si ve. E, si. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngeih ti kha van chim ka duh ka lawm. Se theihternak tlamtling ten na kan tuahpiak i kan i lawm tuk. Matis cun Indiana le Philadelphia na Philadelphia cu kan mai ha neih te ti nak sila cu. Tu lek na kan veh kho ti nak se ka di chi le nan rak zong ah kan Khrihfabu le zong na kan tlawng pah te lai. Uh, siselaw atu cu um, kan question lei khan kan van kal colh ko lai i uh, atu hi uh, Pu Kep Hning kha bia ka van hal colh ko lai. Ai atu tan dothlennak ah hin Hakha peng cawlcanghnak le thazaang chuahnak hi nan ruah bantukin a si maw? Kan daithlang deuh ko rua tiah hna na ruahmi um maw? Asiloah kan thazaang hi a ṭhawng ko dah tiah na ruah? Keimah nih kei hmuhnak cun khuachung lei in cun a thawhmi hi an van tam ngai rua ti ka van ruah. Khuachung lei lawng si lo khan te. Hakha huappi in atu tiang ah hin kan percentage hi a sang ko maw? Kan thawhmi pawl hi asiloah kan daithlang deuh rih ko rua tiah nangmah na hmuh ning ti kha van kan chimpiak ta. Si. Ka lawm hringhran i a hmasa bik ah keimah hi hika hmun ka dir khawhnak hi Halkha khuahlun nih ṭuanvo an ka pek ve i upatnak te he hruaitu ah an hun ka chiah caah atu zongah nanmah sin te ahhin ka hun ṭhut khawh dirnak a si i ka dawtmi Hakha khuahlun zong an cung zongah lunglawmhnak kha vun chim ka duh. Cun ka hin a kan hruaitu, a herh taktakmi a kan hruaitu kan upa te Hakha support team i kan upa te nan zapi nan dihlak kha upatnak kan pek hna. Hmailei zongah kan hruai ṭhan lengmang uh. Hi bantukin kan cawlcang hna lai ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. I tuzan caan ah kan daithlang maw, kan ṭuan mi hi a za maw timi hi keimah ka ruahnak tein ka hun chim lai i keimah ka ruahnak ahcun kan daithlang ko ti kha ka hmuhmi si. I kan daithlang bak ko. A ruang cu khualipi i a ummi kan si. Halkha peng a zapi tein khuazei kan si zongah Halkha kan si. Kan zapi tein Halkha kan si dih. Cucaah cun Halkha peng kan i ṭhithruainak hi kan za nemmam lo. Mi nih kan ṭuanmi cu a tampi liangluang ko, asinain kan i za hrimhrim lo, keimah ka hmuh ning cu. Mah nak hin ṭan kan lak chin rih i kan dothlennak ah thazaang fak pin kan chuah hau ti kha vun chim ka duh. Cun thazaang kan chuah tik zongah a zei a zei a si paoh ah hika ah hin Hakha support team ah hin a hrampi bik an si caah Hakha support team hi kan dihlak tein peng he tlang he sang he veng he kan dirkamh hna hau ti kha vun bet chep ka duhmi si. A tawi tein a fiang ma zingzing ka chimmi kheng ma? A kheng bak, a fiang bak. Mati sia cun atu he kan daithlang ngai rih. E, Hakha chung ummi hrimhrim Inntung ngeimi hrimhrim zong nih thazaang kan chuah hau bantukin inntung nei rih lomi zong nih thazaang kan chuah rih hau tinak a si. Kan khualipi kan dirkamh hauhnak kha tuzaan ah kan thazaang a tlawm tuk timi kha mipi nih thar in kan van theih ṭhan i kan chuah cuahmah ko zongah a chuahmi lawng te an chuah chuah lomi kha an chuah rih lo ruang caah khan a chuah bal rih lomi zong nih kan chuah khawh ve nakhnga thazaang ka van i hrim ṭhan hna usih timi kha van nawl ka van duh ve hna i atu cu ka u Thla Bawi kha ka van hal ve lai te. Atu ka zawn Zokhua peng lei hna in hin teh CDF lei ah maw Hakha CDF lei hna he pehtlaihnak nan nei maw cawlcangh ṭinak hna nan nei maw zei bantuk lei dah nan cawlcangh biknak si timi te kha nangmah na sining kong te kha tlawmpal tein kan van theih khawhnak dingah na kan share kho ve lai maw? Siseh, lunglawmhnak tampi kan ngei i Halkha le a peng chung in ardaw a ra hretmi kan si hna tikah hmunhma pakhat chungah a ummi kan si hna tikah kannih zong pengtlang hin rianṭuannak ah kanmah pengtlang taktak tein cun kan cawlcang lo. I kan cawlcangh chun hnih khat te hi a zeipaoh si ah Halkha CDF he khin pehtlaihnak ṭha tein kan ngei i anmah he khin hmunkhat te kan cawlcang ṭi i khua lei i ground lei i rianṭuanmi kan nau le zong si hna seh cun ramdang lei in a support tu zong kan si ah i a si kho deuh nih a khua tete zong in Hakha CDF ca dirkamhnak hna an ngeih i a peng tete zong in dirkamhnak kan ngeih i kannih hi kan umnak hi kan ra ṭhen ṭhiat ngai hna tikah khi a bungpi khin cun pengmin pi khin cun kannih hi kan put theng lo nain kan umnak ah kip cio ah khin Hakha Sport Team ah hin cun punghman te khin in thazaang chuahnak le dirkamhnak kha kan rak ngeih peng hna. I hiti kan dirkamhnak ah hin kanmah peng lawng in ṭan ahcun teinak kan hmu lai maw ti cu hmu hlah. Halkha he kan ra pawng ah khin ta tia le a te chia lo sinatein a kan hruaitu kan u le kan pa le nih thil ṭha tampi an kan khanpiak i teinak kan hmuhnak ding caah a lamkip in he tiah ruahnak he siseh thazaang in siseh an kan chip an kan fialmi kha kannih nih khan kan si khawh tawk kha kan van zuam ve i kannih kan pengtlang lei zong hi hika lei dirkamhnak ah hin kan thazaang cu a der ngaingai sihmanhsehlaw kanmah le kan khap tawk tein kan sining dihlak in Hakha he hin rianṭuanṭinak le raldohṭinak kha kan ngeih ko i kan ei kan dinmi zong a rak khat. Cun a zeipaoh te ah khan hmunkhat te ah kan dir i kan support hna tik zong ah khin anmah ca khi taktak tein zeitik hmanh ah kan support hna lo. Halkha support team theihpinak in cucu khakha cu tuahpiak hna u tiah an kan timi khi anmah sin in ṭasin zeipaoh te kha hika hin kan hei support mi hna kha a si. I hmailei hi hnu hmailei zongah lungrual tein ṭanrualnak tein minung pakhat ca, peng khat ca le tlang khat ca le khua khat ca lawng khan si loin khuika zawn ah hin dah a hrampi a si i khuika zawn kan van dir ah hin dah kan thazaang hi a fek a fuan i khuika zawn kan van um ah hin dah zei kan ti lai teinak hi a hrampi hi kan van phak khawh lai timi hi kan ruahnak le kan lungthin zong kan van tuak cio hna usih law i kan hrampi cu lungrualnak a si bantukin Hakha le a peng Halkha khualipi kan kilvennak ah lungrual tein kutlai bu tein ṭangrual ko hna usih. Hi hnu hmailei zongah lamkip in pakhat le pakhat dawtnak lungthin le zawnruahnak lungthin taktak he kan khualipi kha kilven dingin kutsih buin ṭangrual ko hna usih timi kha van chimchih ka duh. I khakha na biahalmi ah khan a van khen dik maw khen lo dik maw? Na khen na khen. Na van chimmi cu ka van uar tuk ti ruang cun mah tein dir khomi dirhmun zong nan va si ko lai si ko natein tu bantukin te kan kha Hakha khualipi ah nan van i ṭanṭi tikah tunai na chim bang khan lungrual cu teinak a si na van ti kan lung aa rual ko ahcun te hin hmunkhat ten aa pe aa pe le a ngan bik kan chuak lai i kan ral cu kan tei hrimhrim ko lai. Cun a herhnak zawn tete ah kan i tel kho dih na van ti i nannih cu zei bantuk a herh hmanh ah emergency si zongah nan i tel kho dih la tinak si nan i tel nan i teltum dan kha a ṭha ngaingai tiah keimah nih cun ka van hmuh. Si. Zing ka van i tet thu ta ve maw? Oh, van i tan van i tan. Eh, Salai kan van i lawm taktak. Atu hi Hakha CDF i ram chungah hin biatak tein kahdohnak um i thlakhat chung deng hrawnghrang i kah a si. Cu i kahnak ahcun Kale lei in Hakha a rak kaimi zongah khan biatak tein Hakha le Kale karlak zong khan rak i doh a si. Cun March thladongh hrawnghrang zongah khan Naypyidaw lei ah Kankaw lei lam zul in a kalmi hna thazaang ralkap 200 renglo minung hna kha i kanmah Hakha CDF le CNA nih biatak tein an kah hna ti thawng kan theih. I an i kahnak hrawnghrang zong kha atu na van chimmi Zokhua peng, Rungtlang, Zokhua Tinham, Ruavan ti bantuk le Lamtuk ti bantuk te hna pawl ah khan an rak si hna i Lungcawi kar le Lungcawi khua, Lungcawi kar le Lungcawi khua hna i zong ah khan kahdohnak ah a chuak ti thawng kan theih. I kahdohnak hi a fah ngai caah khan kan theihmi cu Zokhua peng chungin kan unau cheukhat hna zong kha a himnak hmun ah an zaam ti kha theih kan theih caah khan Hi i kahdohnak ruangah hin zei khua pawl dah an zaam i khoika dah an zaam i minung zeizah hrawnghrang dah an si ti bantuk tete hna pawl kha nangmah nih na van theihmi um maw, na van kan share kho hnga maw timi te kha van i tet ta ka van duh. Ok, siseh ka lawm. Kan hnulei Halkha lei in ṭum in kan kawlam a zulmi hna kha si kanmah Halkha CDF le CNA zong nih cun ṭha taktak in ambush tuah ding in an rak an rak bawh ve ko hna. Asinain belte in ralkap kha an rak vei lo ve tuk an rak smart ve tuk tikah khan mepung he zei he khan an tlunkal tikah an van ra thawh i mengriatnak an van phak bak khan in sniper khan in kanmah lei nih khan an van kah hmasa hna kha si. I i kha kha si tikah kha le cangka khan in motor lam kha zul ti loin pioh cia bak khan in a van lut ve hna i tlangthluan khan in pioh cia in an van rat tikah ah hika zawn hin an chuak lai ka zawn hin an rak an rak lut lai tinak kha kan nau le zong nih cun khat hmaan in an van bawh cio hna ambush kha an van tuah hna i asinain belte in khual kha an rak theih tuk ve tikah an ṭhutnak hna ah khan rak chuah loin an i luai peng. An i luai peng tikah khuamachel hna ahcun zokhua cung hna khan cun anmah CDM nih kan bawh hna lai tiah an ti an ti hna nak hna khan ralkap nih khan hmunhma an rak lak cia. Cun Ruavan cung zong ah khan cu ṭhiamṭhiam anmah ralkap tu nih khan an rak kah hmasa hna. Hei ti bantuk kha si sinatein Pathian zaangfahnak in kan nau le an him dih. Kan nau le hmapu mi belte kha an um pah i fak nawn hmapu mi kha pakhat a um. I khati khan si i thihnak le lohnak tu kha cu kan ton hraw lo. I Kawl ralkap cu nan theih bantukin Zokhuan an van lut thluahmah i Laitlang hi ka chuahkehnak hi malsawm si ko natein Laitlang kum lio khin khual ka tlawn tuk lo tikah ka mitthlam in ka hoi suanmi ka hoi ka hoi suai chun khawh mi khi a tampi si lo. Cun Lailei khua hi an min hi ka theih tuk lo hna. Natein hi bantuk dothlennak kan hon kan hon ton hnu ah khin kan hna he khan ai zin hi tuk tikah cun hika lei kan rianṭuannak ah khan ani cu khua si ani cu khua si ti hnu lawng ah khan khua le ram min kha ṭha te khan khon theih hna i an von rat ah khan Zokhua kha an zaam. Cucun Nipi an zaam. Cucun Ruavan an zaam dih, Tinam an zaam dih, lamtuk in khi motor lam thluangthluan khi cu an zaam dih, Buaitak zong kha an zaam dih. Ralkap nih an ron pelnak hna paoh kha an zaam dih tikah an khua ning an khua ning kha an zaam thluahmah i Ruavan an phak tiang khan cun inn le lo cu an khangh lo. Natein an inn innchung thilri le an inn le an lo an hrawhhralmi kha cu a um pah i umṭhutnak ṭha lo khan in an um i kan pastor dawtmin te an inn zong kha a pa nih khan kha lio ah khan a thih tak hna hna kha si i cu zong cu khua ah um dawk zau a ruak hum thiam lo in an zamnak hmun khan in rak kir dawk zau in ralkap pawl he an kal dih cang an ti hnu ah khan an rak kir i khua te khan a ruak kha an rak hlum tak e a ruak kha an rak vui tak mah dih hnu khan in khua ah khan um ṭhutnak kha a ṭhat lo caah khan anmah he lam naih ramlak ah khan an va zam ṭhan. An va zam ṭhan i umhmun kha lo hei ti bantuk le cucun a safe lai an tinak hmunhma te ah khan an va zam ṭhan. Anmah te khan in deu te khan an, an va i sak hna. I khati khan si kaw i tinam zong ah khan kha ṭhiamṭhiam tinam an phak tu kha cu i tinam mi inn an duah hi Keimah nih ka hawi hmuh khawhmi le ka hawi ruahnak ah Tinam khualu ah khan ralkap kan naule nih an kah i a thimi hna kha an i ken khawh ti lo hna caah khan Tinam khualu ah khan an ruak kha an duah hna. An ruak kha an khaknak hna kha hmun hnih hrawng kha an hmuh khawh. Kha kha si tikah anmah lei ralkap lei kha an rak fim ve tikah ruak khaknak pi kha khati khan in ramlak pi khan mei pi lawng kha va alh ko seh law khika zawn ah khin zeidik an tuah ruak man i khang timi kha kan naule nih khan an theih cawh an theih colh khawh hna dingmi dirhmun si. I kha khan kan naule nih khan an umṭhutnak kha an theih khawh colhmi hna dirhmun kha si. Kha kha si caah khan mah an i khamnak ding caah khan tinam i innkua an khanghmi kha mah innkua an khangh zawn caan ah khan an ruak zong khan i khangh kha si ve. I kha kha si tikah khan anmah nih khan ruak an i khanghmi kha an kan theih sual lai ti khan inn kha an khangh inn an khangh i inn an khangh he pehpar khan in mah lio ah khan anmah tinam tlang ah khan an ruak khan rak i khang. A ruang khati a si lawng ah khan an ruak an i khangh kha an thei khawh lo. E an ciamh dih hnu mei a mih dih hnu lawnglawng ah khan oh ya hi kan pei an ruak an i khangh hi timi kha an hmuh khawh hna. E an ruhro zong cu an hmuh hna. Khati khan si e kha khan in an vong kal i lamtuk lei ah lamtuk lei zong ah khan inn le lo kha an mei cun an khangh ti lo na tein an hrawhhralmi le an thilri an firmi hna kha cu a um. I lungcawi ah khan ambush an ṭhut an ṭhut ṭhan hna i lungcawi ah khan biatak nawn tein an i kap. Biatak nawn tein an i kap i nabel in a hlat deuh khan an i kah hna caah khan anmah ralkap lei khan minung pazeizat dah kan fim hlawm khawh hna i minung pazeizat dah hliamhma a phu timi kha kan naule le CNA pawl nih khan cun an theih lo. Natin buaktlak in minung 30 hrawng hi cu kan fim hna ti kha anmah nih an chimmi si. I a ṭih cia khan cun an theih khawh hna lo caah mah nak hmanh hin an tam deuh kho an ti. I khatiang kha kan kawlam a tlaimi kha an van fim khawhmi hna kha an si i kha pehpar khan in kan kawlei khan an rak kai ti kha an theih hoi hna i i kan peng chung kan tlang chung kanmah kan lampi chung an hon phak tu ah khan cun an thawngpang hi kan theih te ko hna lai kan hmuh te ko hna lai i zeitindah kan van kham ṭhan te hna lai timi kha a sisin kha kan van ngei ṭhan te lai kan van suai ṭhan te lai na belte in kanmah lei taktak kha an rak lut rih lo ti kha anmah lei an chimnak kha a si. I ralkap hi kan pengtlang chungah hin lungcawi van lonh in bungzung lei i a vong phanmi kha an tlawm pah tikah kan pengtlang chung hna ah hin ai thupnawk mi an um sual hnga maw ti kha hlathlainak kan vun ngei ṭhan i ai thupnawk mi cu an um bak lo. An dihlak in an lan ko. I an nehnang zong hi ṭha tein kan zulh hna tikah an dihlak in an lan ko an ti i Halkha lei ai thawhmi kha minung 250 renglo an si nain Kawlrawn lei a vung phanmi taktak kha cu minung 200 hmat kha an tling ti rua lo. Ti phun khan in khika lei i ralkap a rak hmumi a rak relmi hna nih khan thawng an hun thanhnak hna kha si. Ati khan si kaw kan nau le hi kanmah Halkha le a peng chung i kan kilvennak ah an tlaihmi meithal le an tlaihmi hriamnam kha anmah ralkap he cun an i thlau tuk tikah pakhat pakhat tein a zuk phiak tein anmah kha pioh cian an van rat ve tikah khan bawh awk an ṭha lo. I khua dah an riah lai ti zong an thei lo, khua dah rawl an ei lai ti zong an thei lo, khua lei dah an kal ti zong kha an thei lo. I hika hin an chuak men lai tiin kan bawh hna lai an ti hna an ti nak hna ah khan ralkap kan rak phan chung cang i anmah lila tu kha an rak hliam dengmang hna. An rak an rak fim dengmang hna khi si. Khati khan si hna kaw kan nau le zong an cawlcanghnak ah atu cu a vei khatnak bik an i kahdohnak a fah bik caan cu si tikah a zei paoh si ah a chip khatnak cu tluang te cu an vang lan ko natin an dihlak in an lan kho maw ti cu an lan kho lo. Minung zeimawzat cu an fim hna. I atu zong khi kan kawlam tlaih khi pioh cian dah an rat ti lo a si ah khan cun motor lampi rak zul duak zau khin cun anmah lei zong nih zulh ding khi atu tiang zong khi an ngap tuk rih lo. E khati khin si e kan hak kan hal kha pi ven nak ding ca khin mikhi lam khi lam biapi ngai pakhat si ve. E kawl kawl lei in an rak kai mi hna khi a a fawi tein Halkha an luh khawhnak ding ah mikhi lam khi a biapi taktak mi si tikah khi lam khi biatak tein an control khawhnak hnga ding caah biatak tein dirkap zong kan ra zuam mi hna an si i biatak tein an an ṭhawnnak ding ca zongah thazaang chuah zong kha kan ra zuam bikmi kan ra timh bikmi cu mikhi khi lam khi control khawh kha a si timi te kha kha vial kha ka van chim khawh tawk siseh law ka van chim hrelhmi um sual si le vun ka velo ṭhan van ka hal ṭhan te ko ka ra lawp kha. Siseh, Salai kan van i lawm taktak. Atu tan i nai tan i Hakha hi Kankaw in a rami lam um, Matu lei in a rami lam um, culawng cu si loin atu i Hmandaw lam le cukhawh cun Falam lam lei zong in hin phih hauh tikah ṭuanvo hi ngan ngaingai mi kan ngei. I atu kahdohnak zong ah khan Zokhua peng i unau hna an tem ngaingai ti thawng kan theih. Ti hnam zong ah kan palh lo a si si ahcun inn sri inn riat inn kua hrawnghrang kha mipi inn an khangh tak hna ti thawng kan theih. Cun Lenetci pawl zong ah hetchat ti an kah ti thawng kha kan theih. I Hakha CDF Pathian nih a kilven hna i atu i a thla dengmang an i kahnak chungah hin ralkap lei minung hi 40 renglo an nunnak a liam ti kha ruah a si. I cu an liamnak zongah cun CDF pawl le CNA pawl nih hmu hna hlah seh tiah an ruak hi an khangh pah ko hna na tein an khangh dih lomi hna an ruh te na bantuk an hmuhmi hna zong kha an um i atu lio ralkap uknak a ṭhat lomi cu ram le miphun caah nunnak a pemi hna kha upatnak te he an ruak fimnak zong pakhat hmanh um bak loin atu ah hin an thih a si si ahcun saram bantukin an khangh hna i an chungkhat an cingla rualchan sahlawh hna sin zong ṭha tein thawngthanhnak zong kan ngei lai lo. Cutluk in atu kan ralkap hi a chiakhami an si. Cu uknak tangah cun ral a tumi hna kan ralkap hna an him. Kut aa hliammi te minung pakhat cu um ve tiah kan theih sihmanhsehlaw thihnak nunnak ri he pehtlai in lungrethei ding um lo ti zong kha kan theih khawhmi si i atu i Salai nih van chimmi kong he pehtlai in kan mipi sin zongah van nawl ṭhan ka duhmi cu Nunnak a pemi nih ral a tumi hna nih sinak dihlak in ral an tuk. Ramleng i ummi hna zong nih chaw le va lawng si loin nihin ni caan ah a nungmi Pathian a zummi kan si caah kan Pathian kilvennak le kan Pathian nih ṭhawnnak a kan peknak hnga ding caah hin teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah hin Taisathawh kan daithlan lo bantuk tein hin kan ralkap hna caah thlacam piak khawh lengmang i zuam hna usih timi te kha van nolh van chap chih ka duh i lunglawmhnak te tlawmpal ka van chim lai. Atu bantukin CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah hin a huap rianṭuannak hnga ding caah lungsau tein thazaang a kan chuahpiak zungzaltu mipi hin um an min Hakha CDF kan ralkap hna cawmtu nan si. Mipi nan cungah kan i lawm tuk. Min kan langhtermi zong nan um pah lai. Kan langhter khawh lomi hna zong nan um. Sihmanhsehlaw Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah hnulei in thazaang a kan chuahpiaktu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Kan committee zong nih thlaza kan i campiak lengmang hna timi te kha hika hmun ah van chim ka duh. Atutan zong ah hin Michigan State in hin Local committee nih kan hnu kum in nihin ni tiang a thla fatin te zaanghlei cawi in thazaang nan chuah i local committee hruaitu a simi tlangval Salai Siang Ceu Lian Chi Lian sinah phaisa nan rak thawhmi 750 tlamtling tein kan hmuh timi kha hika hmun in van chim kan duh i a thawhtu nan min kan rak chim kho dih lai lo sihmanhsehlaw kan rak i lawm lawm tuk timi te kha hika hmun ah van chim ka duh. Kan kut zapei vun beng ta hna usih. Lansing zong in khan he chatiah thazaang a rak kan chuahpiaktu hna pawl kan unau pawl nan um i tuan zong ah kan rak thanh cang. Nan cungah kan i lawm tuk. Michigan State in thazaang an chuahpiaktu mipi nan cungah kan i lawm tuk i dohthlennak kan dih hlan chung paoh zaangfahnak in thazaang chuahpiak khawh rak kan zuam u. Nan rian kan rian cio si timi te zong kha van chim ka duh. Tampi kaa lawm zingzing. Seh nai nan van chimmi pawl cu kei cu ka theih bal lomi lawng te si. Kan ruahnak ah hin ral an do cu an va do cu kan va theih ko na te mah tlukpi zong kha an va do la ti khan ka ruat ko i ral an rak doh tuk ning la maw nunnak pek an rak sian tuk ning kan ralkap pawl Bawipa nih a kilven tuk hna ning kha a thar in kan hmuh i mipi cu an intuar tuk ve ko na te Bawipa nih teinak an kan pek ṭhan lai i mah le inn le hma hmun le hma cio te ah him tein kan phak khawh ṭhannak tiang ral kan dohṭi hna lai timi kha van sawm chih ka van duh i lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu a peh in Pu Kep Leng kha ka van hal ṭhan lai i Hakha khuahlun hi US ah inn zeizat inn zeizat hrawng si lo a ti. Milu zeizat hrawng dah nan um hnga? A buaktlak in zeizat hrawng dah nan um hnga? Se ka lawm. US chung pumpuluk ahhin cun a minung cun 500 hrawng kan um lai tiah ka ruah. 500 in 600 kar hrawng cu kan si lai. Asinain Indiana i ummi hi cu 300 hrawng hi kan si rua tiah ka ruah. Ei inn cun inn 100 kan tling hnga ma hi ṭha tein ka thei dih ve lo ee. Mah hrawnghrang cu kan um. Matthias cun pa vei atu mah khuachung lei Hakha khuachung lei zong khin pehtlaihnak cu nan nei peng ko le cite tu an kaltakmi khuachung lei he zei Kan ngei pah ko. Ai bak te va ka lei khin ta zeitin amah khuachung lei khin ta maw ral hna khi ya ti cun Hakha hi an secret ṭha ngai ka timi cu tampi hin chim theng lo i teh. Keimah nih chim awk ṭha ṭha lo cu ka thei lo i kan hal ko lai i. Vai khuachung hlei hna khin tah ral hna an i do maw siloah inn hna maw ral an ral ruangah inn hna a kaltakmi hna an um ve maw? Zei bantuk dirhmun dah an dir maw? Hakha khuachung lei hi tah zeidah an lawh ve? An him ko lo maw? Si. Ral hi an do ma ti cun a do pawl an si men lai. Keimah ka hmuh ning ahcun. Atu hin ral an tuk lo caan hi zerh hnih, zerh hnih, zerh thum dan hin cun punghman hi ral hi an tu peng. Cun khua hi an lektak lo. Ahohmanh nih asinain ralkap pawl kha esizin ni chekter i mino tu kha an kan tlaihpiak lengmang hna i phaisa tam taktak in rak i kan u tiah an ti lengmang hna i phaisa ceilak in kan lak cang. Minung pakhat an tlaih hna ah tinghra in kan si tam deuh cu. E, mah lo khan cun thlah ding kha si lo caah phaisa tinghra in kan peng kha an hauh caah uh, a har ngaingai. Phaisa an kan ei taktak ti kha zong kha vun langhter ka duhmi si. E, kan naule hi ral hi khuachung i ral hi an tu peng atu cem bik an si lai tiah a zumh zong ka zumhmi si. Cun uh, raldo zong hi thiam an thiam pah ko rua. Kan kan pale CNA zong nih hin an i bochan ngaingai mi hna zong an um len ti zong kha vun bet chap ka duh. E mah vial cu siselaw na ka halmi cu kan i pehtlai peng ko. Atu hi Kanmah Hakha khuachung lei i kan kumandu pawl khi minung pahnih hrawng hi cu pastor an si. Pastor ṭuan liomi a chuahtakmi bak an si. Pianthar duhmi cu maka khan kal u law tiah ka ti hna i tu hi hmailei kan i ṭhial te lai. Mah tluk khin hna tu lio cun. Mati sia cun vawlei lei ralkap he thlarau lei ralkap he nan tlinh dih tinak si ko he. An tlinh ko. Kanmah kan tlinhmi cu si lo, an tlinh ko. Se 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 kan ni Laimi cu vawlei lei ral lawng kha doh ngah lo i te van lei ral he vawlei lei ral he pahnih bak in doh ṭi si tikah cun a tlamtling kho taktak, a ṭha taktak e. Pehtlaihnak hna nan nei nan van nei lengmang i tu bantukin ral hna an do lengmang ti ka theih tik cun okay, ka khuaruah ki har ko keimah ka sining ah khin cun ka ruahnak nih khin a phan hrimhrim lo. E kan mino pawl an tlaih lengmang hna i phaisa an hal hna timi zong cu a van hmaan tuk. Kawl ralkap he rian an ṭuan ti lo i phaisa an nei ti lo i zeitindah mino kan hmuh hna le zeitin dah win ngui kan ngah le ti lawng te kha an ruat cang i upa ngakchia ti lo zeihmanh aa sai huaha lomi zong kha an tlaih hna i anmah fan kawlnak bantuk khan an kan hman cang cu minung kha mah kha Sia na van chim rua ka te nan aw kan thei kho lo. Na aw na mute. Sia Danny aw na mute. Okay, mati si ahcun ka van ka van peh rih ko lai ti mati ka u ka u Salai Thla Bawi te ka u Thla Bawi kan ti lo ma min auh dan zong kaa lak lo cang i ka van peh rih ko lai i atu bantuk in ral an doh lengmang tikah hin kan kan CDF kan mei kan ralkap ka ti lo te kan ralkap nih hin eidin zong siseh hnipuan zong siseh ralkap lei thilthuam meithal a herhmi phunphun hi ral an doh taktak tunai na van chim bantuk hin ral an doh taktak te ah hin US ram ah hin atu hi meithal zunkhat minung minung pakhat ah kan ti lai ma innchungkhar khar khat ah zunkhat ah thong hnih zunkhat man cio kholh a si tikah hin hi kan kholhmi hi US ram chung i ummi ca hin a har tuk ko maw? Maw kanmah atu fawinak kan chim ahcun ka zawn DC lei ummi ca hin ka van ti ko lo maw? State dang lei zong an dirhmun in siseh, kanmah lei dirhmun in siseh, mei hi a tam tuk tiah na ruat maw? Siloah a za ko dah tiah na ruah? Ah, siseh. Na mikhun hi a ṭha ngai le kan pa le tampi zong nih an chim cangmi si i pekchanhnak lei ah hin cun a dik ah cu vawlei lei si ah thlarau lei si ah lungthin kha si ko. I kan chawva umnak ah kan lungthin a um ti zong kha an kan cawnpiakmi si tawn caah khan kan lungthin hi kan khua le kan ram dawtnak ah a um ko taktak ahcun thonghnih hi a tlawm deuh. Pathian zaangfahnak in ram thumnak ah khuasami kan si tikah kum khat kan vui ah khin rianṭuan huaha lomi hmanh nih khin thongkul 30 40 hmuh khi a fawi ngai ko. Khiti ka chim tikah khin zia kanmah lei kan bil le kanmah lei i kan expansion hi ta te an ti hnga na tein Thonghnih thongthum timi hi zuet dollar in cun siannak te he kan van thawh seh kan ti si ah khan cun a fawi tein a chuak khomi si. Mah cun mah kan thawh ruangah hin kan inn man zong kha pek khawh loin kan um hlei lai lo i rawl ei tidinnak zong kha khimkhat loin kan um hlei lai lo. Kha kha si tikah Pathian zaangfahnak in ram ram ṭha ah khuasami kan si tikah ram ṭha um ciami minung kan caah cun Phan awk um lo. A fawinak cun ti lo le rawl lo cun kan thi lai lo. Adika cu luatnak caah kan rampi humhaknak caah tiah kan naule raldohmi hna, ramtang ah ummi hna, an rawl ei le an tidin khi zoh ah khin zoh hmanh khi zoh ngam khi si lo. Zeicahtiah zeitluk in dah an ti le an rawl hna khi a phitulu in an ei i ramlak hna hrimhrim ah khin cun kannih peng lei khi a khua tete khin in rawl khi an va chanh tawn hna khi si ko natein hi bantuk in ral an doh taktak tikah cun an chanh kho ti hna lo. Anmah hmanh kha an zaam cio cang tikah anmah eidin hmanh kha an i chuang kho ti lo. Khi bantuk dirhmun a si tikah an paw ṭam lo maw ti cun ṭam ee. An ṭam caan ah zeidah an ei an hmai ka chuak i ei ding a simi paoh kha an i lak in an ei ko. I kha kha an caah khan pawkhimnak a si paoh ah khan cun ramlak i thingthei si zong ah siseh, cucun buhrang te lawng zong siseh, cun fongvei pei te lawng zong khin siseh, khi te zong khin an khimnak in an ei ko. Khi khi si tikah an nunnak pek tiang in ram humhimnak ding ca rian an ṭuan hleihlei ah an thazaang umnak a simi an eidin hmanh khi khi tluk hin an chambau tikah cun ram thumnak ummi Chinmi minung family pakhat rianṭuanmi pakhat nih thong hnih thawh ding timi hi cu khua le ram kan Chinram kan dawt taktak ko a si ahcun a tam lo i a tlawm zong tlawm fawn lo. Thawh khawh dingmi zat a si ko e. I mihi a riat zong hi a har tuk zong khin thawh khawh thawh a haumi zong khi a si lo. A fawi zong fawi tuk ve lem lo. Natein a tlawm lo. Cun a tam zong a tam lo. A za bak a si ko. Thazaang a chuah kho deuhmi cun thong thum thong li kha zong kha thawh khawh dirhmun kha a si ṭhiamṭhiam ko e. A tlawm bik thong hnih hi cu a za bak thawh khawh ding si timi kha mi seh law kai lawm. Siseh, se mah nih kan lung nih a duh ahhin cun rak tuah khawh dih a si ko. A ṭha taktak seh. Mah ti si ahcun ka pa Pu Kep le kha ka van hal ṭhan lai te. Zeitluk in hin dah maw atu zong hi a phunphun in khin mah le sang le tlang le peng he khua he ralkap a phunphun an dir. A phunphun in khan an thawh an tuah dih cu an ṭanh dih ko. Paisa zong phunphun an thawh dih ko natein zeiruang ca dah Hakha theng hi a biapit khun te? Laimi kan caah zeiruang ca dah Hakha hi a biapi bik khun? Cun zeiruang caah dah kan runven khun lai i cun zeiruang ca dah kan runven khun lai timi kha pakhatnak ah si lai i pahnihnak ah cun zeiti lei in dah kan runvennak ah hin zeitindah kan cawlcangh khawh hin a ṭhat bik la tiah nang nih na hmuh ning le na ruah ning ti kha ka zawn hin na van kan chim piak kho lai maw? Ah, siseh, ka lawm. Kan chim khawh, kan i zuam lai, chim khawh tawk. I a hmasa bik ah Halkha cu Halkha ka si ruang ca khan si lo. I Halkha cu Kan khualipi si ti kha cu nan i fiang cio ko tiah ka ruah. Cun aa Halkha peng i a ummi zong nih Halkha hi kan pawcawmnak si ko rua tiah ka ruah. A ruang cu Halkha ah ka hme tein a ṭhangmi ka si i pakhatkhat dum hau te an ngeih zongah hin Halkha hi vai an i cawmnak an cinthlakmi tete zong an zuarnak si. I cucaah cun khualipi hi si ko ti kha Chinram caah cun khualipi bik si ko ti zong kha vun langhter ka duhmi si i zei ruang ah dah kan ven run kan runven bik khun lai ti ahcun khualipi cu kan ven lo ahcun Halkha hi la hna selaw a dang khi cu a chim awk um ti lo. A dih. E atu tiang ah an kan tei lomi cu Thlantlang an duah, kan lungfak taktak a hmaan. Asinain an la kho maw, an kan tei maw? Tei hlah. Halkha an la kho lo. Mindat ah fak taktak in an i kap. Cun kaa dang kaa kip te ah fak taktak in aa kapmi, aa domi an tampi ko. Asinain mah ah khan ralkap nih an teimi hna zong an um ko lai. Asinain an kan tei maw? Tei hlah. Zeiruangah khualipi bik Halkha kha an tawng kho lo. Cun Halkha hi hmailei caan ahcun kan chim kho lo i kan naule nih hin khua chungah biatak tein hriamthlak an duh lomi cu zei ruang ah dah si ti ahcun khuakam deuh ah rumro in an ruah an pel pengmi hna cu khua chungpi taktak i i kah dih i Halkha lakhruakpi i vun rawh dih kha makha kha an siarem bak lomi si. Cucaah cun Hakha chung i a vak sawsawhmi ralkap he an tlongleng ṭi ko. Vun thah khawh tuk ding khi dirhmun khi tampi an phan. Asinain makha an tuah duh lo. Pakhat pahnih an vun thah hna cun ralkap cu thlachiat an ruah lo tikah an duh paoh khan inn le lo vialte kha kah dih ding, hrawh dih ding kha a si caah cun kan hriamnam zong kha a tlam a tling lo. Atu tiangah zeiruangah ti cun CDF group pakhat nih hriamnam hi minung zeimawzat zakhat hrawng hei um hna sehlaw hriamnam hi 20 25 30 hrawng lawng an ngei. Mah tikah zeitindah Rungtlang kum saupi khi tluk A ṭha cang i an i sermi khi zeitin hmanh in tongh awk ṭha lo cu. Cucaah cun atu mipi nan sinah chim ka duhmi cu thawh hna u sih, thawh hna u sih, kan kut sam hna u sih. Nan kut nan sammi hi a za hrimhrim lo. Nan samh ko, nan samhmi cungah kan i lawm. Pengtlang kip nan samhmi nan i dawtnak i hi kan hmuh dih ko. A ṭha tuk. Asinain kan kut hi tampi samh rih kan hau. Kan har ma har lo ti ahcun mi ngei pakhat hmanh kan um lo. Atu hin Saya Daniel hna hi pastor si a lahkhah thong hnih thong thum te hrawng lawng dawk a si ko lo cu nupi le fa cawmnak khi khin dawk a thawh a thawh peng cu. Cun kanmah zong hi kan si cu. Atu meithal zun khat cawknak te zong kha nihin ah support team ah khan kei ka vun thawh ve i mah te zong kha vun chim ka duh. I thawh hna usih. Meithal tampi kan ngeih hau. Meithal tampi kan ngeih hau. Meithal tampi kan ngeih lo cun kan ral cu kan tei lo hrimhrim timi kha cu a fiang bak. Cun ka hin biacah kan duhmi hna cu kan naule CDF khuazei i ummi zong ṭha tein nan i funtom hau, nan i funtom hau, nan i dawt hau, nanmah le nanmah ralkap nan i entai lo hau, nan i dawt hau, nan i funtom hau, kan nih e, nan nih e, cu e, kha e, bah ngia ti kha um bak hlah seh. Cun kan pale nih an chimmi CNA nih ṭhate CNA, CNF nih an chimmi kha ṭha tein nan ngaih i nan i funtom i ral nan tuk ahcun cucu teinak kan hmuhnak hnga ding cu si. Nanmah tein group pakhat pakhat in ral khi va do, va do hmanh u. Rungtlang pakhat i kum 20 le nan la kho le lo. Tei phung si lo. Cucaah cun zeidah hau ti ahcun a ṭhawngmi atu i kan pale nih phaisa an kholhmi zong siseh, vauruang zong nih siseh, cun Hakha support team zong nih siseh, phaisa nifate kan kholhmi hi a nganmi ah hin i fun uh, i fun uh. Tampi meithal cawk kan hau rih. Biatak tein i fun uh. Thazaang chuah hna usih. Nan har ko, kan har ko, kan i thei dih. Asinain ka nau a bawi nih chim cang khah. Thong hnih nan thawh thawng in nan sifah tuk hnga ding i rawl ei awk nan ngeih hnga lo ding cun cucu nan thawh lo ah a poi lo. Asinain nihin ni ah thong hnih, thong thum a thawh kho lomi minung hi kan um rua lo tiah ka ruah. Kan lungthin umnak ah chaw le va a umnak ah kan lungthin zong um ve seh timi kha makha si ko. Kan lungthin Hakha raldonak i dothlennak i a um a si ahcun a fawite ko ti zong kha vun bet chep ka duhmi si. I sau nawn te ka chim zingzing. Uh, cucaah cun u le nau hna A zei paoh a si ahhin kan i funtom hau. Kan i funtom hau. Hmunkhat te ah rian kan ṭuan hau. Hmunkhat te ah khua kan sak i kan tin kan tuk hau. Biatak tein khua kan ruah hau. A sawsawh in khua ruah ding si lo. Kan nih meithal kan ting lo eh, tu e kha e, bah ngia e tiah ti hlah u. Khua an khan lio cuahmah si. A cua cua rengreng in khuazei hmanh ah meithal cawk awk um lo, a fawi te lo. Cucaah cun zeipaoh si ah i zuam hna usih, i fun hna usih. Hakha peng le tlang nih Hakha CDF support team ah thazaang pe hna usih. Makhan a kan hruaitu support team kan pale nih heh tiah meithal cawk awk rak kan kawlpi hna seh. Cun an eidin si rih, an hnipuan si rih, a tampi an zoh hna hi, a tampi an zoh hna. Hihi anmah kaa lawng in kan theihmi si lo. Kalei khin pehtlaihnak kan ngei peng. Nifate Hakha lei kan naule he pehtlaihnak kan ngei peng i anmah kaa hrimhrim zong in an chim pengmi si. Mah te kha zong kha vun bet chep ka duhmi si. Tuzan caan ah vawlei cung ah Thawhbur hi a tam caan bik hi ni, nikum in aa thawk i nikum January thla in aa thawk i atu hi si lai i a dong lai lo. Cucaah cun thawh u an kan timi hi cu do kan cawi i kan i zuam i kan thawh hau. Kan thawh hau. Kanmah nih kan thawh lo ahcun rawl lo in ral do ngah lo. Ti lo in ral do ngah lo, meithal lo in ral do ngah lo. E zingzing a sau deuh ka vun chim sual le mah te kha selaw ka or vun ṭial pah. Zalong tein bak van chim ding kha si ko mati sau mati lungtling tein le diriam tein na van chimmi kha kanmah a ngaitu zong kha kan diriam ve le tein na van chimmi kha a tlam a tling tuk. Kan khualipi kan dirkamh lo si ahcun zeitluk a dang kha a ṭhawn zongah an lak ahcun a dihmi kha si ko ruang caah khan kan khualipi hi kan dirkamh hrimhrim kha a hau. Ngakchia in upa nih kan philh lo dingmi cu kan khualipi cu kan inn zong a si caah kan dirkamh hrimhrim hau i lungrual tein ṭangṭi hna usih law, dohṭi hna usih law timi kha forhfial chih na van chimmi cung khan ka van duh ve. Sia zaangfahnak tein thawngṭha tak kan nei i thawngṭha na van kan thanh kho lai maw? Kan van lawm tuk thawngṭha kan van thanh lai. A pakhatnak bik ah atu bantuk CDF Hakha kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah a sang in seh, a khua in seh, a peng le tlang in seh, a khua in seh, he chatiah cawlcangh cio si. I a sang le a veng le a khua le a peng le tlang in an cawlcanghnak hi kan committee nih kan theihpi dih hna lo. Sihmanhsehlaw thazaang chuahtu mipi an cungah kan i lawm tuk. Cu ve bantukin a huap i rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah kan ralkap hna nih pe an ei a si si ahcun khatlei i ummi hna zong nih pe an ei ve i khatlei i ummi kan ralkap hna nih sa an ei a si si ahcun khatlei zong nih an ei ve ding kha a rak biapi tuk. Uting nau zo cio tein kan ralkap cio an si caah kan dawt khawh thiamnak hnga ding ca hin hmunkhat te ah rianṭuanṭinak kha thazaang kan chuah lengmang ka hau ko. Atu zongah a khua in kan phan cio, a sang in kan phan cio, a peng le tlang in kan phan cio. Cu chungah cun tuzan zongah hin Chuncung khuami US khuasa Chuncung Fellowship USA nih CDF Hakha kan ralkap hna meithal zunhra cawknak hnga ding caah dollar thongkul thazaang a kan chuahpiak caah kan i lawm tuk tinak hnga ding caah kan ni vial kan kut zapei vun beng ta hna usih. Chuncung hi Chuncung hi zeilo ah paih ṭhawng rungceu zong um ve nak sa khan ti ha zapi zaran nih cun kan thei lai culawng cu siloin upa lungfim tampi nih ṭhithruaimi an si. A kan chimhnak ah ka palh lo a si si ahcun US ah hin a milu in minu milu 800 reng lo khua an sa ti thawng kan thei i Chuncung khuami nu le pa u le nau hna nan cungah kan i lawm tuk timi kha CDF Hakha dirkamhtu bu aiawh in van chim van langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah lunglawmhnak ṭhiamṭhiam vun langhter ṭhan ka van duhmi cu zeidah si ti si si ahcun atu ah hin kan dothlennak hi kan tei hrimhrim lai timi langhternak hmelchunhnak zong a si rua tiah ka ruahmi cu Michigan State i khua a sami Pu Hniang Biak Lian le Pi Eli Sui Hluan hna i an fanu Mary Dawt Hlei Sung a kum in kan tuak ahcun kum 11 te lawng tanga te lawng a kaimi nih zuksuai thiamnak in a hmuhmi laksawng dollar fang 14 te cu CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca a dihlak tein a kan pek dih. Hi kan fanu kum 11 hi ice cream zong a duh ve mi si. Mu lipstick zong a duh ve mi si. Hi kan fanu te hi phaisa fang 14 te hi a caah man a ngei tuk mi si. Cucu hiti mi nih an ṭhenh chom si loin aa zuam i a thiammi chungin a hmuhmi te si. Cu a hmuhmi te cu a nu le a pa nih an cawnpiak thiam ca ruang zongah a si lai i miphun le ram dawtnak lungthin a ngei i CDF Hakha ca atu bantuk thazaang a kan chuahpiak tikah hin lawmh lo hrim in kan um kho lo. Hringtu nu le pa cung zongah kan i lawm tuk. Kan fanu te zong Bawipa nih ludun ngandamnak pe sehlaw hmailei caan ah kan ram le kan miphun nih bochanmi fanu te a si khawhnak lai Pathian sin zongah thlaza kan campiak. Kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Cucaah cun nihin ni caan ah kan chim voi hra bantuk in a tam deuh hi cu hiti ka van chim tikah mu Kawl ralkap nih hin tlang kan aumi pawl hi an ngeih ve ti si tuzan i ralkap pawl nih a kan ngeih ve zongah va chim ko selaw Chin miphun cu Pathian nih thlawchuahmi miphun kan si timi a langhnak cu kan i hlawh lo ko bu ah zumtu kan si caah Pathian vel thawngin Kawlram kum 60 kum 70 a chiatkhat bik lio uknak a chiatkhat bik lio caan ah hin vawlei cung ram ṭha bik ah tam bik a phanmi miphun kan si. Cucu Pathian kutcak a si. Culawng cu silo atu bantuk in ralkap pawl nih Chin miphun Khrihfa a simi hna a kan thah a kan nawn, kan inn le kan lo a kan khanghpiak, kan far le hna kan nupi le hna a kan tlaihhrem piak hna. Cun minung lungthin put hmanh ngei loin saram thinlung put ruahnak an ngeih lio ah hin a taktak le ngaingai cu kan hrawh dih hna lai tiah an rak i timh cuahmah lio ah atu tluk in miphun dawtnak nationalism timi mu miphun dawtnak ah ṭhangphawhnak a chuah hi um bal lo. Cucaah cun nihin ni chan ah a kan tuk deuhdeuh, a kan nehsawh deuhdeuh deuh, khi hrawh a kan timh deuhdeuh paoh ah kan lung hi aa funtom deuhdeuh, kan ṭhawng deuhdeuh. Hihi zumh lo in um hlah u. Mah ca cun kan mipi hna zong nih hin kan fanu te Mary hmanh nih zuk sui thiamnak in laksawng a hmuhmi dollar fang 14 te zong a kan pek dihmi hi nuhmei nu nih a ngaih dihmi phaisa a pek bantuk kha Bible ca a kan cawnpiak bantuk kha a si i nihin ni caan ah hmuh lei nak an pek lei ah tha khi thluachuah um deuh a ti bantuk in kan ram le kan miphun ca i kan pekmi hi Pathian ca i kan i tel phunkhat a si. Cuti ka chim tikah phundang ruat loin biakinn ah kan pekmi bantuk hin kan ruah hau. Thil ṭhalo dohnak hnga ding ca kan pekmi phaisa a si. Cu thil ṭhalo cu pastor, Khrihfabu, Chin miphun hna le zumtu nih kan doh lo cun ho nih doh lai. Cucaah cun hi dothlennak hnga ding ca i phaisa kan chuahmi vialte hi Pathian nih rian a kan khinhmi ṭhatlonak dohnak hnga ding ca kan hman caah hihi do a tlami kan chawva a si ti zong kha mipi sinah van chim le van langhter ka duh. Mah caah cun a thachiatnak kap lei phunphai in le a si khawh lonak kap lei phun in chim loin nihin ni caan ah a si khawhnak lei in kan hmuh i kan ṭan khawhnak lei cio in kan ṭan cio hi a biapi tuk timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh, van nolh ṭhan ka duhmi cu Chuncung kan unau Chuncung Fellowship USA nan cungah kan i lawm. Cun kan fanu Mary Dawt Hlei Sung cung zongah kan i lawm i hringtu nu le pa cung zongah kan i lawm timi te kha van chim ka duh. Tlang kan au pah zongah hin dollar 100 200 ti bantuk tete le kan ralkap hna caah atu ah hin kan chim ko a si si ahcun an bawngbi an pahnet zong a ṭat i ramdang i a ummi u le nau hna nih cun kan bawmh khawhmi hna kan ralkap cheukhat cu kedenh ṭha zong an ngei ko. Angkileng ṭha zong an ngei ko lai, puan ṭha zong an i ei ko lai. Sihmanhsehlaw ramdang ah u le nau dirkamhtu ṭha a ngei lomi kan ralkap hi an tampi ve. Cu bantuk hna nih cun hmawcah tuah khat cawk zong hi an i harh tuk ve. Bawngbi chungnawh pakhat cawk zong hi an i harh tuk ve. Angkileng zun khat te i zalh ve zong hi an i harh tuk ve. Cucaah nihin ni caan ah phaisa fangkhat fanghnih te kan chuahmi hi kan ralkap hna caah san a tlai tuk caah thlachiat ruatmi kan tam deuh paohpaoh ah kan ralkap pawl hi an ṭhawng deuhdeuh timi te zong kha van chim ka duh. Zing tampi kaa lawm. Biahalnak lei ah ka van nolh ṭhan ta lai. I hika hmun ah tuzan ah kan pa le kan u le nih na van kan telpi kan i lawm taktak. Thazaang peknak, forhfialnak bia zong tampi na kan chimpiak i kan van i lawm. Hiti tlang kan au tik hin hika hmun ah Salai zong siseh, cukhawh cun hika hmun ah kan u Parmawi pa zong nanmah nih kan ralkap hna, ramtang i ummi kan ralkap hna hin nan theih dih ko hna. Ralkap pawl nih a kan ngeih i sual lai ti ca khan kan chim duh lai lo. Pasal ṭha, nusal ṭha, buih pingya tampi kan ngeih hna. I ral a ṭhami tampi an ngeih hna. Hriamnam ṭha rep zong an ngei lo natein hin ralkap hi an ngamh tuk hna. Hi kan ralkap hna thazaang peknak hnga ding caah le ramleng ummi hna nih hin kan chawva lawng si lo dakaw, kan hmurka lawng si lo dakaw, kan thinlung, kan ruahnak, kan thlacamnak in hin kan i dirpiak ko, kan i dirpi ko hna timi forhfialnak hmurka te hi an theih ve tikah thazaang hi an ngei ve. Cucaah cun atu ah kan ralkap hna a kan ngai lai mi, a kan ngai cuahmah mi an um pingpang ah kan ralkap hna caah forhfialnak biatawi te na van kan chimpiak kho veve hnga maw timi te kha van chim ka duh i Salai nangmah kan van sawm ta lai. Siseh, kai lawm. Hi bantukin kan naule caah forhfialnak bia chim timi hna hi a har cu har ngai. A chim ding hmanh ah khin kannih khi cu a tlakmi zong khi kan si lo. An rianṭuannak le khua le ram an dawtnak kan zoh tikah khin kannih hna khi cu khatin an caah forhfialnak bia va chim khi kan tling kan tlak ruangah kan chimmi kha si ve lo i mu. E kan tling kan tlak lo bu tein a zei paoh si ah a theihpiak zia le a ngaihpiak zia tu kha rak kan thiam rak kan thiam te u law. I hi bantukin kan dothlennak hi an chim le voi hra Kan pale chan zong a um bal lo i kanmah chan ah kan hmaika in a hung chuah tikah hin tuanbia kan ṭial a si. I minung cu Baibal zong nih tuanbia a ṭialmi kan si an ti. Cun Bawi Jesuh zong nih a kan cahtakmi cu minung pakhat le pakhat an i dawtnak i a sang bikmi cu nunnak pek a si tiah a kan ti. Cuti si caah hi bantuk ah hi bantuk ah kannih Chinmi cu Khrihfami kan si. Khrihfami kan si tikah Bawi Jesuh nih a kan cahtakmi bia kha kan theih dih, kan hngalh dih. I Sunday school kai dawsau in uh, Khrihfa family chung tein a ṭhangmi a nganmi kan si hna. Atu bantukin khual ram caah khual ram humhimnak caah kan ralkap hna nih nan nunnak hmat ui loin kan khual le kan ram nan humhaknak hi ramdang ummi nan u le nan nau, nan nu le nan pa nih kan rak cun theih hna, kan rak cun hmuh hna tikah khin kan lunglawmhnak mitthli tu khi a tla. A ruang kan chim ahcun kannih pawl kan rak ngakchiat lio ah ralkap zeitluk in kan rak ṭih hna. Kan khua ah an uniform te kan van hmuh hna hmanh ah khin a lang ka hlan in kan hmuh hna hmanh ah khin thingphen te ah kan i thuh i an kal i an dih hnu lawng ah khin kan chuak kho. Kan zun chuah kan ek chuah mat ah ralkap uniform kan hmuh hna si cun kan kal ngam lo. Nain atu chan ahcun kan nau le simi, kan hawi le simi nih ah kan khua le kan ram ah luatlatnak luatluat tein um ṭhut hi kan duh ve cang. Federal democracy in um ṭhut kan duh ve cang ti nan saduhthahnak nganpi he nan nunnak ui loin ral nan tukmi cungah a sang bik upatnak zong kan pek hna. I Zeican a va rauh lai cu kan hngalh lo, sihmanhsehlaw kan tei hrimhrim lai. Kan tei dengmang te lawng khi si cang. Khattelei ah kan ral a simi hna kha an thazaang zor thluahmah cang. Ramdang lei in a kan hruaitu kan pale nih, kan ule nih heh tiah nan caah Nan eidin in maw siseh, nan hman dingmi hriam le nam in maw siseh, cun zeitindah kan ram kan humhip lai ti ruahnak cheuhnak he siseh, a tampi nan caah khua an can ruahpiakmi hna le rian an can ṭuanpiakmi hna a um. Tampi cu ramlak chung i nan, nan tlon nan vah tikah nan har ko lai. Ruah nih an surh hna lai, ni nih an linh hna lai, eidin ah nan har lai. Ṭawhlanzi chung i kan kal cuahmah liopi cu pei si cu. Nan zumhnak thawng khan in uh, nan thazaang ṭhawng ko seh. Nan ra tinhmi thawng khan in nan thazaang ṭhawng ko seh. Nan u le nan pale zong nih nan caah hmailei ah teinak thantar kan tum te nak ding caah rian tampi an ṭuan ko i atu zongah ramdang um ramdang lei ummi nih rianṭuanmi pakhat thong hnih tiin meithal cawknak i an aumi hna zong hi ramdang nih kan tuanbia kan ṭial khawhmi cu mah thawh te kha si ko. Mah thawh bur te kha kan ti khawhmi si. Mah thawhbur te khan in kan ralkap kan dirkamh khawhmi hna si. I ui hna hlah usih. Kan ralkap pawl nan ba zongah le ba rih ko u. Teinak kan hmuh te tikah cun nan philh te ko lai. Kan tuanbia viar talak ah tuanbia roling bik nan ṭial a si. I a sang bik upatnak pek bu he khati khan ka bia ka donghter ka ralop. Kan i lawm tuk si lai. Kan ralkap hna caah ṭhathnemnak tampi a ngei lai. Ka van i tanh ta lai. Kan au cuahmah lio ah hin Sangcung nih CDF Hakha kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah dollar 300 na van rawnmi tlamtling te kan hmuh. Kan i lawm tuk. Na ṭuan kawhawlnak ah Bawipa tu nih lun ngandamnak an pe ko seh. Kan kut zapei vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Cun zaangfahnak tein bia an halmi te pakhat um i, i tlang kan au i bia na van kan hal tawn ah hin kan van i lawm. I Lai hal tein van i hal hal ko hna sih tiah a van ti i ka van uar ngaimi cu zei uh, bia an van halmi chung te i pakhat te i uh, van leh ka duhmi cu a haltu kha Mang Hlei Lian ti si. Uh, amah nih a van kan halmi cu Lai tuak in kan hal ko hna lai. Ralkap uico pawl khi ramlak ah an kal lio ah meiduah hnawh a ṭha lo maw? Laitlang cu ṭhal ah cun a rocar tuk i ke, ke, ke in kalmi cu Lailei lo kan duahmi bang tuk in ramlak an um lio ah meiduah hnawh a ṭha lo maw ti kha hei ti i a chim bantuk a tangah a vun kan lehpiakmi cu ralkap an um rua tiah a kan ruah caah kan halmi zong si. Khakha zei kan ti lai a tawinak in van leh ka duhmi cu kan ralkap pawl nih hin an ra men lai tiah an ruahnak in hin kha bantuk na kan halmi phun zong in khan an ruah ko lai. Bom zong in an ruah ko lai, meithal zong in an bawh an ruah ko hna lai. Asinain sihmanhsehlaw ralkap pawl hi zawngzer le kawlzer ti cu si ko hna kaw cucu bawhnak lei le timhtuahnak lei in khan an ra ve hleng lo i mah ca khan lungduh in khan khi an ti khawh tawn hna lo zong khi a si tiah a kan chim. Cun pakhat cu kanmah Laimi chung zongah hin Kawl bakbak ko nih hin cun an thei bak lai lo tiah kan ruahmi ramlak i lam bantuk tete hna zong kha an zulh tikah hin kanmah Laimi hna chungah hin dalan ti awk zong hi a har ngai. Kan i thah hna lai, kan i velh hna lai, kan i tlaih hna lai ti bantuk an tlerh an khawn hna ruangah lam an i zulhtelmi zong an um kho lai tiah kan ruah. Cu ve bantuk in khuaruat rat huat loin miphun zuar hmangmi dalan pawl zong an um ve lai ti hi ruah a si. Nate khan zei bantuk an si ti kha kan fiang hna lo. Mah ca hin lam an bawhnak hna le cun hi hi ka hin kan tuk hna lai ti bantuk hi caan tampi cu an hrial khawh tawn. Miṭhalo Satan pa zong nih hin a duh ning in rianṭuanmi hna hi cu thaw a chuah pah ve tawn hna i a caan caan hin cun an luat pah lengmang ko rua. I zeiti si khom zongah kha bantuk bia na van kan halmi te zong zongah khan kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh i kan ralkap hna thazaang petu dingah khan atu i kan u Parmawi pa kha caan na van lak ve nak lai ka van sawm ṭhan. Kan ralkap hi thazaang hi biachim in kan pe kho hna maw ti tik ahhin biachim kamkau hin thazaang cu kan pe kho hna lo. Asinain kanmah le kan si khawh tawk te hin cun thazaang hi ka pek peng hna. Kan i chawnh fatin hi thazaang ka pek peng hna. A hmasa bik ah vun chim ka duhmi cu hi kan ralkap pawl hi an rak i thawkka te ah khin bomb pahnih cio lawng an ngei. Minung 30 nih khin khi an um hnga i mah ah khan minung pahnih nih bomb kha pakhat veve nih put dih ti khan ral do ah an kal. I khi tluk khin an rak ngamh. Khuaruahhar bak an si. Mah tluk khin a rak ngamhmi an si. I cuti te cun an hun um i nihin ni ahcun Pathian nih a kan zaangfah i meithal tete zong kha zeimawzat te kha cu khuazei ka kip CDF kha kan hun zal piak hna. A tlin cu a tling lo natein mah hangso te khi an si. Mah hangso ka ti tikah minung zakhat caah pakua pahra te hrawng khi a ummi khi si. Khi ti te khin a ṭhu a dirmi an si. I asinain an ralchia ma ṭha ti ahcun anmah nak ralṭha deuh hi an um ti lai lo. Cun an nu le an pa ka theihmi hna an nu le an pa hi an tampi Halkha chung i CDF ummi khi. An khuasak tintuknak khi ka zoh tikah anmah nih nu le pa a cawmmi khi an tampi. Cu vialte cu an kaltak dih i nihin ni ah ram dothlennak caah kan thih le thih, kan nun le nun an ti. E khi tiang khin aa pemi an si. I a chel cang ahcun zeitindah an lungthin um hnga ka ti. Keimah ka nau zin te pawl kha mahi dothlennak hi zeitindah nan si, mahi kiartak hnik ulaw zeitindah nan lungthin um ti khi ka halmi hna khi an um cu. E an ka timi cu kanmah pakhat thi i ruang i Kawlram aa thlen hnga ding cun a poi lo an ti bak. I hi kan dothlennak hi kan kirtak bak lai lo zeitik hmanh ah an ti. Kan kirtak bak lai lo i hmai tu ah kan norh chin lai. Hmai kan norh nak ding ahcun ka chim bantukin meithal hau ti si ko. An herh bikmi cu meithal hau ti si. I ka chim duh bikmi cu an nu le an pa kaltak tiangtiang in kha bantuk khan rian an ṭuan. Inn hin nih hin upat lo awk hi an ṭha bak lo. Cun an nu le an pa kha atu hin sifak an tam tuk cang. Bawmh awk hi an tam tuk hringhran. Cucaah cun vei u le nau hna kutsamh hi daithlan lo hau, daithlan lo hau. Kan ralkap lawng hi an si lo, an nu le an pa chungkhar i khuasami kha ei lo din lo in tlawmpal ahcun an um dih lai hih. Atu hin an har tuk cang. I cucaah cun kan naule vun forhfial ka duh bikmi hna cu a hramthawk bomb pakhat te hmanh he raldo nan i tim i nihin ni ahcun vawleicung khuaza ramkip ummi nan nu le nan pa nan hawidawt hna nih kanmah le kan si khawh tawk tein kan in dirpi hna i cucaah cun ṭang chin lengmang u, ṭang chin lengmang u. Ka chim bantuk khan ṭang rual u, ṭha tein rualrem tein hmunkhat te ah rian ṭuan u law ṭang u law kan ram a thleng hnga ding kho ding tu cu atu nanmah lawnglawng hi nan si cang. Cun Kawl ralkap nih hin democracy ram ah hin Kawl ralkap hi tampi rak um hna selaw nihin ni ah hin hi ti tiangtiang i i do hmanh hi a hau lai lo. Democracy a nuamhnak kha Kawl ralkap nih hin an theih lo ruangah nihin ni hi mati hin an dir pengnak si. Rak thei hna selaw an i nuamh tuk lai ning an nupi le an fale an khuasak tintuknak a nuamh tuk ning kha an theih lo ruangah nihin ni hi an dir peng rihmi si. An theih lo caah a si. Cucaah cun hi hna hi an theihnak hnga ding ah atu hi nanmah hi nan si. E, hi kan dothlennak pi hi nan hun thlen khawh bak in ram nan hun ser dih bak in Kawl ralkap hi an lungfim ruangmang te lai. A nunnak liam lomi a tang rihmi cu dothlennak a dih bak hin an lungfim ruangmang te lai i aw hi ma rak si timi kha fiang tein an theih te lai. Cucaah cun kha vialte fimchimtu kha kan naule ralkap nan si. Nanmah ralkap kan pale CNA nan si. Nanmah nih kha vialte tuanbia kha a ṭial ding nan si caah nan lungdong hlah u. Ka lei hin kan si khawh tawk in kan in bawmh hna. Kan in zuan hnawh hna lai. Zeitik hmanh ah kan dong lai lo. Kan ram do a thlen dih hnu zongah kan dong lai lo. Kan ram vialte sersiamtu dingah Pathian nih ka han a kan chiahmi kan si. U le nau hna Chin miphun kan zapi tein kan ram vialte a sersiamtu dingah nihin ni ah Chinmi kan zapi tein hika hmun ah a kan phaktertu hi Pathian si. Makha thei u, kan ram dothlennak a dih zongah Vei, kan ngol lai lo. Hi bantuk kan tuahmi hi kan tuah peng hau. Khua le ram vialte cozah lawng bochan loin kanmah hrimhrim kha a ser kho ding kan si. Kanmah le ralkap kan i bawm lai i cuticun kan ram dothlennak cu tlamtling tein kan lim lengah kan ram vialte kha kan ser lai ti zong kha vun bet chep ka duhmi si. Duhfah taktak in. Cucaah cun kan nau le ralkap kan pa le nan lungdong hlah u, nan tha chuah chin u. Thazaang nganpi kan in pek hna, nan tha chuah chin u. Upatnak sang bik zong kan in pek hna. Pathian nih lam in hruai hna seh. Vei. Hmailei ah dam tein a rak ummi cun kan a nunnak a kan liamtak ciami zong upatnak kan pek hna. Hmailei kanmah zong kan nunnak a dih te tikah vei ah kan biakmi Pathian vancung khua ah kan i tong te hna lai. E mah zong khan bia kan i ruah len te hna lai a si khawh ahcun e a dong lai lo. E zei si zong ah kan thih hnu tiang zong in bia kan i ruah rih hna lai ti zong kha vun chim chep ka duhmi si. Cucaah cun kan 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 pa le kan nau le kan ralkap nan tha chia hlah u. Vawlei cung khuaza ram kip in kan in ṭanpi ko hna. Nanmah meithal cawknak dingah nihin ni zongah Hakha support team siseh, Vauruang siseh, a phunphun in khua le ram pengtlang in kan au cio i kan thawh cio i cuti te cun kan cawlcang cuahmah ko ti kha vun chim ka duhmi si. E, nan Ralkap kan nau le kan fale nan ka chim sualmi a um cun Jesuh min in rak ka ngaithiam u a kan zohmi nan um cun cun a chiami kha tuan deuh ka chim cang khah a chiami ka chim sualmi um ahcun khakha lakpiak loin a ṭhami ummi kha tu kha rak kan lakpiak u ti kha a ka hin vun nolh chih ka duhmi si. Mipi zong hika hin Saya Deni siseh, Zingzing siseh, Salai Abawi siseh, keimah siseh kan chimmi hi nan lung a tling lai lo nain kan chim kho lai lo. Asinain kan duhnak tu kha zeidah an duh timi kha kanmah nakin a kawl thiam deuhmi nan si caah Zingzing duhnak, keimah ka duhnak, Saya Deni duhnak, ka hin Salai Abawi duhnak, kan duhnak te tu kha kawlpiak le theihpiak kha rak kan zuam u ti kha chim ka duhmi si. Kan duh bikmi meithal cawknak phaisa thawh kan duh bikmi. Nan thawh cang ko bu ah thawh rih peng ding kha kan in sawmmi hna si. Tuzan zongah Saya Deni nih chim cang, tuzan tlang kan aunak zongah ah kanmah le kan si khawh tawk cio tein fangkul 30 te zong rak rawn khawh peng si, rak sanh khawh peng si ti zong kha chim ka duhmi si. Ka hei zingzing zong nan support khawh, zingzing ca zong nan rak rawn khawh. Hmailei ah a kan dirkamh peng ding, a kan ṭanpi ding si ti zong kha mipi nan cungah vun chim ka duhmi si. Kan ṭangrual hna lai. Laitlang i kan naule siseh, America i ummi vawleicung ram dihlak biatak tein kan ṭangrual hna lai ti kha vun chim ka duhmi si. Ka bia sau deuh Sia Deni, Zingzing, vun ka ngaithiam u law zaangfahnak tein. Sa ṭha diam ṭha diam na van chimmi tlamtling tuk e tlamtling taktak na kan chimpiak i kan i lawm tuk e. Bia pakhat tein Salai Thla Bawi kha ka van hal ta lai te. Tunai i Pu Kep Hnin nih a van chim bantuk khan ral a dohtu hna kan ralkap he zakhat ah zakhat bak he an thinlung an nunnak an ruahnak an i pe dih cang miphun caah. Mah tikhin kan ralkap zong hi kan Kawl ralkap pawl zong hi Kawlmi nih hin an doh lila ve cang hna. A hlan lio cu an doh ve hna lo. An ṭanh peng hna ka ti lo. Cuti an duh zong duh lo zongah an ṭanh peng hna tikah atu bantuk kan dothlennak ah hin kanmah lei mipi hrimhrim nih phaisa thawh ding zong in kan i ready i a dohtu ding zong nih zakhat ah zakhat an i ready tikah hin atu bantuk kan dothlennak ah hin kan tei hrimhrim hna lai ti na ruat maw? Zeitin zeitin dah nangmah na hmuh ning dah si ve? Kan i ready tuk cang maw kan lungthin kha? Siseh, zingzing kai lawm. Kan tei lai timi hi cu zakhat ah zakhat a te chia. I mah nak hmanh in te chia deuh. Zeicah ti cun ramchung ramleng kan lung ai rual tuk. Hi bantuk hin Laimi kan generation chungah hin dothlennak ah mipi nih phaisa kan thawh zong um bal lo. Mipi nih kan dirkamh hna zong hi um bal lo. A bik in kan ralkap a simi hna CNA, CNF kha hlan vialte kum 30 an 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 dothlennak tuahnak ah mipi sinin kum 30 chung i an hmuhmi dihlak kha atutan an hmuhmi he hin tuak ahcun mipi lei in kan thazaang khi mu tuak ahcun atutan hmanh khi tam deuh rih lai te ka zuk. A ruang cu dothlennak ah hin Kawl Kawl i an tuanbia ah khin Laimi hi dothlennak ah kan rak khi a zici-nak zawn ah khin kan rak um peng. A ruang cu innsing i raltuknak zongah kanmah Laimi nih Karen khi kan rak tei hna i Karen zong nih an rak kan fuat phahmi khi si. A ruang cu Laimi kan rak men lo. Cu lio ahcun Laitlang i Ṭajin timi khi cu kan Kawlram chung hmanh ah khin an rak ṭih bikmi an rak si. Khi khi si ca khan Kawl cu atu nai Siadini nih a chim bantuk khan Kawl zer le zong zer an rak zer tuk le kan thluak khan rak kan ṭawl dih le kanmah ciacia nih khan Karen kan va teimi hna kha kanmah nih khan Kawlram kha uk kha si ti loin anmah tu nih khan an han kan uk i kannih tu kha cu a phunphun khan in duhsa te khin kan thah thluahmah. I dothlennak kan tuahnak ah hin Pinlung in a ra thawk i nihin ni kan dirkamh tiang ah khin nihin ni kan dirhmun tiang ah khin zeidah si ti si cun Laimi hi cabuai cungin dothlennak zong ah siseh, cucun raltuknak lei zong in siseh, Karen te pawl, Kachin te pawl tluk khan cun kan ṭhawng lo. Cun le ral zong kan tu lo, a hmaan ko. A ruang cu anmah pawl khin tahchunh awk kan ṭhat ve lo. Annih cu an vawlei a rum. Tikah an ralkap pawl nih mipi sin khin si theng lo khin mu, an vawlei in phaisa tam tuk an hmuh. Kannih Laimi cu khati khan kan si lo tikah cun Kawl nih hin sifak lak in an kan chiah tikah hin phaisa khi kan siang ti lo. A sifakmi nih khin phaisa kan siang ti lo cu. Fangkhat fanghnih te zong kha kan himio tuk cang. Cun Kawl nih khin Kachin pa, Karen pa silole anmah Kawl pa khi A lo kha ah thonghra in a fial hna si cun kannih Laitlang ah cun thongkhat in a duhmi poah kan fial khawh. Khakha kan dirhmun kha zeiruang ah dah rak si ti cun Kawl ralkap nih ṭihnak le phannak an rak kan pek tuk ruangah le Kawl ralkap nih kan thinlung kha tikhin a ṭem in an kan ṭem chih tuk ruangah khan kha kha rak si. Ramdang kan phak hnu lawngah hin ramdang ummi lawng nih hin aw democracy himhim a si, freedom timi himhim a si, human right timi him a si. Kan pa le nih cun tuanbia bang an rak kan chim natein kanmah pawl nih khan pakhat kan rak thei lo. A fian zong kan i fian lo. Nan atu ahcun ramchung ramleng in kan rak fian cang hna tikah kan dothlennak ah hin a fek fuan bak kan tei hrimhrim lai. A ruang tampi a um. Teinak ding caah hin ramchung lei zong an thi sa i ramleng lei zong kan thi sa. Kan Chin ram hi sung kan duh bak lo. Mi kut cung kai kan duh lo. Miphun dang nih rak uk ding kan duh bak lo. A herh a si ahcun kan Chin ram chung cu kanmah Chin mi kan ralkap nih an ven lai. Kanmah kan Chin kan ralkap nih an humhak lai. Kawl ralkap rak ra kho hlah hna seh. Kawl ralkap Kawl cozah rak kai kho hlah hna seh. A dok marawtnak ah federal democracy kan ngah lo cun khatiang kha kan ralkap pawl an thi a lutmi si. Kan ralkap pawl nih an timhmi si. Kha ramleng lei ummi kan nih zeidah kan tuah kho? Makhat tiang ngamhnak an tuah tikah makhat tluk tiang kha an ngap san tikah zeidah kan tuah kho? Na tuah khomi um lo maw? Ka tuah khomi um lo maw? An thazaang ṭhawnnak ding caah ram sifak kan si. Atu ah ram sifak si hmanh usilaw federal democracy khi ngah usilaw kan Kawlram cungah a ṭhancho a rang bikmi miphun ah kan can ṭhiam lai. Zeiruangah ramdang ah fimthiamnak a kaimi kan nau le kan u le kan pa le an tam tuk. Khan nih khan kan Chinram a hon hruai cang ahcun a ṭhancho lo awk ṭha ti lo. Ṭhancho lo thiam si ti lo. Motor hmat khin si lo khin in a cunglei lawngte khin kan i tlawng hna lai. Khi bantuk dirhmun khi Laimi ramdang ummi kan naule nih fimthiamnak an ngeih tuk. Atu dothlennak lio zongah ramdang lei in kan naule zong nih tampi pumpak zong in a va support mi hna an um. Zei ruangah tei a herh tuk ruangah a si. Tei kan duh tuk ruangah a si. Khakha si caah khan zakhat a zakhat kan Kawlram zongah um bal lomi, kan Kawlram tuanbia zongah ai ṭial bal lomi kan ṭial lai. Khakha atu hi kan hmaika ah kan ṭial cuahmah lio si i a tuan deuh le a har deuh si. Kan tei hrimhrim lai timi kha kei ka zumhnak a si. Hi kan Kawlram tuanbia zong hi kanmah Chinmi nih kan thlen rih hna lai, kan thleng rih lai. Na belte kannih Chinmi khi pakhat le pakhat khi riantainak kan ngeih tawnmi khi atu revolution ahcun khakha that hna usih, thi seh. Khua le ram ca i dawtnak ngei bakmi le khua le ram a daw taktakmi bak nih khan kan hruai hna seh. Khakha Kawlram pumpuluk chung i aa dawh bikmi tuanbia kan ṭialmi pakhat a si. Atu kan ṭial cuahmah, cahmai pakhat hnu pakhat kan kau thluahmah. Nikung ra deng cang. Nikung a rat cun nikung a si lai i a dih lai i kanmah tein kan ṭhang cang lai. Hi siseh, tampi ka lawp, ka vial ka chim khawh tawk sehlaw lunglawmhnak tampi ka ngei. Tling taktak in na ka chim piak i ka bia kan halmi hna hmanh khan teh tam deuh in khan na va kan chim ti khan Laimi hi mi menmen kan rak si lo, mi ralṭha umnak kan si. Atu cu na van chim bang khan mifim, mifim he mi ralṭha he kan i fonhtom ah khan cun Bawipa nih a kan dirpi lai i kan tei hrimhrim lai i a ṭhangcho bikmi ram ah aa chuah hrimhrim lai timi zong kha zumhnak kan nei ve, kan i lawm tuk. Cun Saya Deni kha donghnak bik tiah pakhat ka van hal lai i Saya atu he zun hnih salo zun khat ah thong hnih thawh dingmi timi hi kanmah Hakha CDF chungah hin zeizar percentage hrawng dah kan thawh khawh cang, kan thawhmi hi a za ko maw, a tlawm rih ko maw, zeidah a lawh timi te zong kha thawng van kan thanh chih law. Tuzaan hi cu zero zun hra bak kan van hmuh tikah hin lunglawmh awk lo awk hrimhrim hi a ṭha lo i keimah hrim kha kaa lawm tuk e. Ruang cun zeidah kan chen ne law timi te zong kha. Zing na ka hal i ka lawm. Atu hi kan mipi sinah ka van chim duh bikmi kha makha si fawn. CDF Hakha nih hin atu i 5 million project kan timi zong kha a thei cia zong an um lai i a thei rih lomi zong an um lai. I mah i tawlrel cuahmah mi a simi ah hin tuan deuh i 5 million project an timi hi atu ahcun 5 million project a si ti lo. Maw 10 million ah kaih a si. A ruang cu 5 million nih hin ral teinak hnga ding caah kan herhmi hriamnam hi a zat lo caah khan a let khat bak atu hi kaiter ṭhan a si. Cucu kan mipi zong nih a theimi zong nan um lai i a thei ciami zong nan um lai, a thei rih lomi zong nan um lai caah khan. Cucaah cun a lamkip in kan cawl kan cangh cio hna hau. Hi meithal project tuahnak hnga ding ca hin a tlangpi in hmunkhat ah aa fon tom te lai i asinatein Hakha nih Hakha ah kan thawh i Thantlang nih Thantlang an thawh i khua khua nih ti bantukin a pengtlang tein kan cawl kan cangh i Laimi cu a sang in cawlcangmi kan si, a khua in cawlcangmi si, a peng a tlang in cawlcangmi kan si i mah le sang, mah le pengtlang, mah le khua bantuk te zong in khan he chat tiah hi hriam cawknak kong he pehtlai in hin thazaang nan rak chuah cio ding kha a rak biapi tuk. Tuzan ah van chim chap ka duhmi cu kanmah Hakha peng chung in 5 million project ca khan zeilo ah vantlang kan unau hna nih tingkhat le 30 si rua tiah ka ruat. Cu khawh cun a hramthawk bik ah Bualtak nih tingkhat, cu khawh cun a pa thumnak ah Cawbuk kan unau hna nih tingkhat reng lo thazaang a kan chuahpiak i kan i lawm taktak. Hakha peng chungah hin khua 60 reng lo kan um i khua 70 dengmang kan um. Hakha pi hi minung thong 30 thong 40 khuasaknak a si caah khan nihin ni caan ah a khua in kan phan cio, a peng kan phan cio caah khan nihin ni caan ah mah le sang, mah le khua, mah le pengtlang cio in kan chuah chin ding hi a biapi tuk hringhran. I cu dothlennak ca ding ah le kan ralkap hna nih minung pakhat nih hriam ṭha an i tlaih cio ca le teinak hnga ding ca i kan herhmi hriam kan cawk khawh ve nak hnga ding ca hin atu i ka rak chim ciami vantlang kan unau hna lawng hi rin awk a ṭha lo. Cawbuk kan unau hna lawng hi rin awk a ṭha lo. Cun atu i Bualtak kan unau hna lawng hi rin awk a ṭha lo. Nihin ni caan ah anmah bantukin thazaang kan chuah cio ding hi a rak biapi tuk hringhran. Cucaah cun Hakha peng ah amah amah aa timi hi tampi nan um ko caah atu bantuk kan herh bik lio caan ah hin thazaang chuahpiak khawh cio rak kan zuam u timi te kha hika hmun in van sawm kan duh hna i atu tiang i thazaang a kan chuahpiaktu Hakha peng in Cawbuk si hna seh, cu khawh cun Nipi Bualtak si hna seh, cu khawh cun atu i Vantlang khuami hna caah kanmah vialte nih kan kut vun beng ta tuah hna usih. I lam a kan sialpiaktu an si. Cucaah cun a dang i khua le ram pawl hna le sang le veng hna pawl zong nih hin phaisa hi rak kan chuahpiak u. Nihin ni caan ah atu i 5 million project kha atu ah 10 million project a si timi zong kha nan thinlung ah kan chiahpiak u. Cun kanmah Hakha CDF zong nih hin meithal zun zakhat tal hi cu tu thla chungah hmu usih ti hi kan duh i tlang kan aumi hi si. Cucaah cun zingzing na van halmi kha a tih cia kan chim lai lo, ralkap pawl nih kan theih sual lai caah khan an ngeih ve lengmang caah khan zatceo hrawnghrang cu kan hmuh ve cang timi te zong kha van chim ka duh i zatceo caah kan hmuhmi atu hi thla ni 15 bak a si i ni 15 tang rih. Cu ni 15 karlak ahcun zatceo cu kan chuah ve hrimhrim hau timi te zong kha van sawm kan duh hna. Atu ah an van cawlcang cuahmah mi zong nan um, a cawlcang rih mi zong a cawlcang rih lai mi zong nan um i cawlcangh aa tim bak ve lomi zong nan um kho men. I zeizah dah nan cawlcangh hnik timi tu kha cu ka chim lai lo. Zeizah dah nan thawh hnga dingmi kan thawh hnga dingmi ti kha cu kan chim lai lo. A tlangpi in kan chim cang. Inn khat asilo cun single pakhat nih hriam pakhat cawknak hnga ding caah dollar 2000 cu kan thawh lai. Cucu Hakha pengmi vialte caah a si. Hakha khua i khua sami vialte caah a si. Cucaah cun rak thawh cio u. Mah nan rak thawhmi te kha nan khua cio rak hlum cio u. Cun nan peng cio rak hlum cio u. Khakha Hakha ralkap kan CDF Hakha ralkap hna nih hriam an i tlaih khawh nakhnga ding caah a si cio timi te kha chim ka duh. Cun Hi kong he pehtlai in van chim van nolh ṭhan ka duhmi hna cu atu bantuk caan ah hin kannih Laimi kan thazaang cu minung tlawmte lawng kan si caah kan funtom kan funtom thiam hi a biapi tuk. Kanmah duh pacare cio in rian kan ṭuan pingpang i kanmah diriamnak men in kan cawl kan cangh peng ahcun nihin ni caan ah khi ral hi tei loin kan um sual lai timi kha van chim ka duh. Tu ah tlangau kan sawmmi hna Salai le hika hmun i kan u Parmawi pa zong nih an chim cang. Pakhat te van chim ka duhmi cu ti ral kan tuk ṭung i kan tei lai timi thinlung put ruahnak he kan thok laklawh ṭung i sikan kan ngeih lo i kan lung aa rualrem lo cun ral kan tei bak lai lo. Mah caah nihin ni caan ah van chim ka duhmi cu kei hoi hna hi phaisa ngeimi zong ka si lo. Ka fale nih fa pathum ka ngeih hna i ka fale pahnih nih hin iPad an duh. Cu iPad cu zali nga khi si ko. Van in hek cun ka cawkpiak khawh ko hna lai natein nihin ni ca dothlennak a si ruangah iPad pakhat hmanh ka cawkpiak kho hna lo. Sihmanhsehlaw atu i kan au lengmang mi meithal zun khat cawknak hnga ding caah cun kan chuah ve hrimhrim hau tiah kan ti. Kan fale iPad ṭhami hmanh cawkpiak siang loin cawkpiak kho loin dothlennak ah kan i tel cio. Khakha nan si cio i kan si cio ko. Mah caah cun ka chim duh bikmi a point cu nihin ni caan ah kan tei lo hnga dingmi kha tluk i kan fale tiang kanmah tiang ei le din nun i sum tiang in thazaang kan chuah ko bu i kan tei lo hnga dingmi a si si ahcun i tel lo kha ṭha deuh. Cucaah cun kan tei bak lai kan ti caah hin a sang zong seh, a khua zong seh, a peng a tlang pawl nih hin khoika zawn ah dah kan thazaang hi kan hlum awk a si timi hi nan ruah kan ruah hau. Cucaah kanmah duh pacere cio in kan seremnak ni cio in kan diriamnak ning cio in kan cawl kan cangh sin cun ral kan tei lai lo. Kan ralkap hna zong kanmah lila ning kan thazaang an thazaang kan chiatter sual hna lai. Cucaah kan ralkap hi khim tein kan cawm hna hau. An duhmi kan tuah khawh dih lo zongah an herhmi tal cu kan chuahpiak khawh hna hau. Cu lawng cu si loin atu i zapi huap in kan Chin miphun huap in kan cawl kan canghmi hriamcawknak zong ah hin Hakha peng nih zeizah dah kan chuah ve? Hakha peng chungah Hokhua nih zeizah dah kan chuah ve? Hosang nih zeizah dah kan chuah ve timi hi a biapi tuk. Cucaah cun atu bantuk dothlennak ah hin Hakha peng huap in tonbiadawh ṭial khawh i zuam hna usih. Tei rak ma cio u. Khua kip, sang kip, khua bawi upa hna le sang hruaitu hna zong nih thazaang rak kan chuahpiak hram u timi te zong kha van chim i van nolh ka duh. Tuzan kan tlang aunak hi pahra le cheu bak ah kan ngol lai tiah kan ti i tuzan tlang kan aunak ah hin zingzing nih a donghnak a vun kan tuahpiak te lai i A kan ngaitu atu ah lengcung tlang hei ti bantuk cukhawh cun rungtlang au thawng i kan au lengmang nak kanmah kan kan page ah siseh CCNN channel ah siseh cukhawh cun The Chin Post hei ti bantuk ah atu i kan live te hi thlah a si tawn ar kan zoh i thazaang a kan pe i caan a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha van chim ka duh. Thawngthanh ka duhmi cu thaizing kiptuh zan zarhpini zan ah tlang kan au lai i tuthla hi nu pawl usa kan pe hna lai, kan nu le pawl kan dirkamh hna lai tiah uh, uh, kan timi te um i cucu zeidah si ti si ahcun thaizing kiptuh zan hi Australia lei in uh, Reverend Bawi Cin uh, Pu Hrang Nawl fanu nih tlang a kan aupi lai. Hi Pi Siama Bawi Cin hi kan Chin miphun huap in kan Chin miphun caah Pathian nih thlaw a kan chuahpiakmi kan nu pakhat zong a si. Cun pahnihnak ah Europe ram i Scandinavia, Norway ram i doctor a ṭuan cuahmahmi Irish Dr. Irish nih tlang a kan aupi lai. Cun an pa David Sang Zalian anmah pathum nih tlang a kan aupi lai caah khan tlang kan aunak hmun zongah thazaang na rak kan pek ṭhan nak lai kan mipi nan sinah sawm kan i duh hna. Cun atu i hmai thaizing zan thaizing kiptuh zan zarhpini zan zongah hin na rak kan telpi nak lai. Cun Australia lei zong in hlasa thiam nih a kan telpi lai. Tuzan hi zingzing nih hla kan sak piak seh kan ti lai kan ti na te khan host ah kan hman fawn. Cun Salai le atu i kan u Parmawi pa le kan sakter hna lai tiah le mipi kha nan thin kan i hunh hna lai ti kha kan phang. Keimah zong Khrihfa hlabu lawng sak ka thiam tikah khan tuzan hi cu hlasak loin a bia tu siseh kan tinak kha si i nan cungah kan i lawm tuk. Zingzing nangmah nih a donghnak nangmah nih hmurka na kan ngeihpiak lai cun tuzan tlang kan aunak cu kan ngol ko lai. Sik, kan i lawm tuk. Atu zan ah live in a kan rak zohmi vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. Pahnihnak ah a thawh ciami vialte zong si hna seh, anmah si mah le si khawh tawk cio in a rak thawhmi vialte CDF dirkamhnak ah siseh, meithal caah siseh, a thawhmi vialte nan cungah Bawipa tu nih a let in thluachuahnak in pe ko hna selaw, miphun caah nan ṭuanmi le miphun caah nan thawhmi vialte hi Bawipa nih a lak a siter hrimhrim lai lo timi zong kha van chim chih ka duh. Tuzan i bia kan halmi hna Pu Kep Hnin siseh, U Salai Thla Bawi siseh, nan pahnih cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan halmi hna kha lungsau tein nan ka phit piak i tlamtling tein nan ka phit piak ruang ca zong khan kaa lawm tuk timi kha van chim ka duh i tuzan i live a kan thlah piaktu CCN channel cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Lungsau tein na kan tuah piakmi le hi nan ṭuanmi hi ram le miphun caah nan ṭuanmi si, Pathian rianṭuan a si timi pakhat bantukin na kan ruahpiak i na kan tuahpiakmi cungah ṭha tuk in na kan tuahpiakmi cungah kan i lawm tuk fawn. Cun tuzan a donghnak bik ah nan zapi te cungah Bawipa nih a kan in tuarpiakmi Good Friday night zongah Bawipa nih a thar in lungdaih in hnangamnak lawmhnak in pe cio ko hna seh timi kha chim duh nan zati in mangṭha u kan i lawm. Kan i lawm bye.